Aber er hat was. Aus dem Loch. Hoppala, da mach ich mal. Und den da. Mal schauen, was passiert. Roger, I'm at the drop zone. Den schicken wir da hinten rein. Mayday call 4. Roger that. Waiting for orders. Yes, sir. Aha, schau die so. I'm going in. Aber Freunde, da ruppelt's. Reinforcements dropped. Bitte, das war die Kreuzung. Ready for action. Yes, sir. Where do you want it? In position. Artillery here. Bitte, die Bruder. Meine drei da rum. Reload. Komisch Auto. Ready for action. Artillery position. Sir, yes, sir. I'm on it. Infantry. Acknowledged. Fallschirmjäger, krieg ich nochmal. Ja, der Löwe geht schon. Launcher reporting. Das mach ich was Längers. Sir. Launcher reporting. Sir, yes, sir. Ja, Mann, wir schauen aus, ans Werk. Guck mal, wird das nicht was. Sir, yes, sir. On my way. Oder, warte mal. Affirmative. Man geht so ein bisschen schneller. We're out of here. Armor here. Driver reporting. We got you. For victory! Also, Sherman wütet. Waiting for orders. Waiting your command. Roger that. Let 'em have it. Sir. Bitte, wer wollte da durch? Immerhin. Sir. We're already moving. Let 'em have it! Got 'em all! Infantry. Affirmative. No joke with GI. Der kutschiert immer wieder Nachschub her. Er sollte das mal sichern. Artillery here. Infantry. I'm on it. Pass aff, die Lage e bissel verstärken. Where do you want us? Und zwischendurch mal wieder speichern, gell? Bevor es nach hinten losgeht. We won't fail. Sir. Launcher reporting. Advance. Driver reporting. Roger that. Artillery. Sir. Where do you want us? Aber Freunde, Autobahn. Das ist immer gut. Stau. So, und jetzt Schlamassel, du. Voller Gelände in der Fahrschule. On our way. Die Straße besetzen. Welche? Artillery here. Artillery here. Go, go, go. Artillery here. Ready for action. I'm on it. Ich geh mit da viere. Ready for action. Acknowledged. So, dann hätt ma noch irgendwas da unten, oder? Dät ich sagen. Understood. Bruder, wie schaut's denn aus da unten? Irgendein Nazi braucht ein paar auf die Goschen. Geht doch schön. Artillery here. Sir. Where do you want us? Affirmative. Your orders? On our way. Pass auf, wie schaut's aus? Artillery here. Sir. Der Offizier, der springt im Raum rum. Dieser Depp. Ready for action. Orders confirmed. So, dann hammer noch. Wie schaut's denn aus? Erobern. Der Weg nach Messina. Pass auf, Buam. Die hau ich mol da rein. Bissel absichern, gell? Mona, is da noch was los? Flying high. Schau mol noch. I'm at the drop zone. Aber hallo. Sir, yes, sir. So, ich dät mol sagen, da werden wir noch erwartet, schön, wie's da ausschaut. Right away. Artillery position. On my way. Waiting for orders. I'm going in. Returning to base. Pass auf, die Bomben weg. Hört das? Dann haut sich aus, die Lanzerstiefel. Returning to base. Sir. Der spioniert de Viere, gell? Da, wo nix mehr los is. Ready for war. We're in the mix. Saddled up. Ja, des Nazis. Bitte, was? Ready for action. Let's get in the war. Did you see that? I'm on it. Bumm, rumlümmeln. Battery. Here. Ready for action. Wo springt der da unten? We're out of here. Wie schaut's aus? Nix los? Affirmative. Artillery here. Right away. Yes, Commander. Ready to advance. We're on it. Alter, meine Truppen. Ready for action. Roger. Wo du wieder geh. Alter, die Straße haben wir gesichert, gell? Artillery here. Arms ready. Die zwo do, ha? Schick ich die do uff. That's a go. Bumm, ans Werk. Sir, yes, sir. Schimmel, so gesagt. Let's get in the war. On it. Roger. Yes, sir. Orders? Oh Gott, wo sie sind. Sir. Eine do. Here. Acknowledged. Here. Okay. Pass auf, ihr Nazis. Die Mann vertragen noch was. Take off. Ein echter Nazi vertragt immer was. Je mehr, desto besser, gell? Da rum keine Sau. Saddled up. Advance. Absolutely. Here. Okay. Infantry down. Archer reporting. Too far. Sir. Armor here. Ready for battle. Meine Fallschirmjäger gibt's nimmer. Ready for war. Let's get 'em all. Won't fail. Ja, warte mal, ich schau mal nach. Ready. Roger. Armor here. Im Grunde kann ich nimmer viel drin sitzen. LKWs zerstören. Was sagt er? Reporting. Pass auf, die stehen da. Die bleiben da. Wait a minute. Await your command. Here. Affirmative. Saddle up. Black Hawk parties. Orders confirmed. What are the orders? Waiting your command. Are open. Ready for action. Roger that. Бля, дай-ка так. Righto. Ikke man noget, du må sige. De er deppen. Armor here. Roger that. We won't fail. Reporting. Battery. Sir. Waiting for orders. Ready for action. On my way back. Wieso dann? Steht mehr auf dem Programm. Saddled up. Launcher reporting. Wobei, wart emal. Da drum, meine Schädigung gut. Artillery here. Go, go, go. Bombe schaut nur aus. We're on it. Die Lager haben wir noch nicht erobert, gell? Junge, fehlt mir noch. Righto. Alter, da ist nix. Absolutely. Yes, sir. Von feindlichen Truppen säubern. Wer nur daheim? Absolutely. Warte mal, da unten vielleicht. Da drunten im Graben. Forward! Saddle up! Hold 'em down! Und ihr da, hä? Roger that. Ja, in dem Krieger. Hey, amigo. Er hält nicht an der Front. Ready to advance. We're on it. Wait your command. Wie schaut's aus mit dem Hund? Schaut ja nichts aus. Saddle up. Eliminated. Ready for battle. Won't fail. Ready for war. Komm, der Mission ist passt, oder? Das muss passen.